Madam, misie, bonswar e bienveni dan sa zournal an kreol la. Nou get bann tit de sa edision la. Bann diskision ek negosiasion inn termine dan Londres lor dosie Chagos. L'Attorney General inn menn bann negosiasion pou regle bann dernie detay lor enn evantiel akor. Apartir lindi 20 zanvie pou ena bann nouvo ler distribision delo ki pou rant an viger dan pei ziska nouvel ord. Finn konstate ki to mwayin dan bann rezervwar inn ariv a 43%. Dan Zetazini, verdik inn tonbe akot Lakour Siprem inn aprouv lalwa pou interdir TikTok dan Lamerik akoz sekirite nasional. Bann artis depi Lasinn ti lor lasenn dan G&G Auditorium dan Phoenix pou enn gala show, enn evennman ki pe fer pou akeyir Nouvel An Sinwa ki pou selebre le 29 zanvie. Dan kad Zourne Internasional Lang Maternel ki pou observe an fevriye, nou amenn zot a la rankont bann komedien ki pou lor lasenn lemwa prosin, inkirsion deryer lekoulis. Madam, misie, bonswar. Bann diskision ek negosiasion inn termine. Se an sa bann term la ki enn sours pros de bann pourparle lor Chagos dan Londres finn konfie lor nou bann rankont ant Moris ek Rwayom Ini. Lafin sa semenn la, L'Attorney General inn menn bann negosiasion pou regle bann dernie detay lor enn evantiel akor. Sa bann devlopman la finn swivi de tre pre par bann Chagosien ek boukou pe met lespwar lor enn lantant. Nou fer lepwin avek Shehzad Juman. An 2023, kan nou ti realiz sa antretien la avek Modea Saminaden, 50 an ti deza ekoule depi ki li ti forse pou kit so lie de nesans. So retour lor Chagos ti preske inprobab. Ena enn sans ou pou retourn lor ou later? Pa kone, mo'nn ale, mo'nn al vizite an 2006. Kan nou'nn al vizite pou nou al netway nou simitier, nou al netway nou legliz, tou inn fini abandone, depi simitier, depi legliz, tou inn fini abandone. Selman nou'nn fer enn manier, nou'nn netway li, pou nou fer enn ti lapriyer dan nou legliz, nou'nn al netway tom, nou'nn met enn ti fler kot nou fami. Me selman enn koko zot pa ne nou kase pou nou bwar, zot dir nou non. Enn kokiyaz zot pa ne nou ramase lor laplaz, zot dir nou non. Pa ramas. Li pa bon. Bann mo Modea Saminaden rezonn profondeman, ki rapel bann sikatris di pase. De so temwagnaz, se sirtou bann souvenir de soufrans e derasinnman pep sagosien ki pe manifeste. Sa pep la, ki finn touzour gard lespwar pou retourn lor so bann zil, zordi li pe trouv sa rev la pe raprose avek enn evantiel akor ant Rwayom Ini e Moris. Enn sours pros bann negosiasion finn inform nou sa samdi la. Bann informasion de Londres pe indike ki diskision e negosiasion finn termine. Apartir lindi 20 zanvie pou ena bann nouvo ler distribision delo ki pou rant an viger dan pei ziska nouvel ord. Konsey de Minis inn pran not yer akot finn konstate ki to mwayin dan bann rezervwar inn ariv a 43%. Bann detay avek Madvi Jagannath. Sou sa soley brilan la, delo li pli an pli rar. Pa enn gout delo dan bann drin ek kanal dan lakapital. Central Water Authority finn desid pou diminie bann ler distribision pou optimiz zestion bann resours an delo. Dan lakapital, bann abitan pe organiz zot pou zer sa nouvo sitiasion la. Enn mezir ki ti neseser parski ena lasesres. Lanatir li koumsa, ena fwa lapli tonbe, li pa tonbe. Me nou bizin kone sirtou, nou bizin edik nou bann zanfan osi, e bann adilt osi, ki nou bizin pa gaspiy delo. Nou pe gagn li, nou servi li tigit, me sirtou nou servi li kot li neseser. Ou'nn aprann ki apartir lindi pou ena koupir? Wi, exakteman. Enn misie, sa pase depi la lematin pase, li fer nou kone ki koumkwa nou gagn 12 er delo par zour, savedir 6 er lematin, 6 er apremidi. Rezervwar li, to ranplisaz li 43%. Wi, nou bizin konn servi delo. Wi, pa fer gaspiyaz. Eski ou okouran ki pou ena koupir delo apartir lasemenn prosenn? Wi, mo'nn tann parle, be nou pou atann, nou pran nou bann prekosion ki bizin pran. Nou tank delo, nou bann ti touk, se ou. Si nou pena delo, nou pa pou kapav fer boukou zafer. Si donn nou enn ler, tanto donn nou enn ler, nou pran nou prekosion, nou ramas enn tipe delo, nou pa fer gaspiyaz delo, nou pa zet bonavini. Bann orer distribision delo pou redwir atraver lepei apartir lindi 20 zanvie 2025. Nonb lertan pou varye selon bann rezion reparti dan lamatine ek dan lapremidi. Alor ki boukou dimoun ena bann rezervwar delo kot zot, bann manb piblik aple pou itiliz sa eleman presie la de manier zidisiez pou kapav prezerv bann resours ki disponib. Propriyeter enn antrepo ek de ouvriye nepale finn arete pou stokaz ek trafik ilegal bann bonbonn gaz dan Flacq yer. Sa operasion la finn fer par bann ofisie Special Team National Security Service. Sa stokaz ilegal la inn provok an desam enn peniri artifisiel gaz dan Lest. Sir plas finn osi konstat operasion ilegal decanting. Kavin Tapesa dir nou plis. Dan sa antrepo ki sitie a Pont Blanc a Flacq, 345 bonbonn gaz menaze ti stoke ilegalman. Sa finn provok enn peniri artifisiel dan larezion de Flacq an desam dernie, period diran lakel propriyeter sa lantrepo la ti pe revann enn bonbonn 12 kilo a 270 roupi olie pri sibvansione fixe a 180 roupi. Sirtou desam, pa ti pe fasil pou gagn bonbonn gaz. E lor la, kan ou trouv sa kantite gaz la, ou soke, parski dan filling mem pa gagn drwa garde tou sa kantite. Par ayer, dan sa lantrepo la, propane, likid ki trouv dan bann bonbonn de gaz, ti transfere dan bann bonbonn ki itilize par bann veikil ki roul avek gaz. Sa prosesis la, li koni kouma dekantaz, enn operasion danzere ek ilegal. Sa loperasion la ti mene par Special Team National Security Service, ki ti pe azir alabaz bann informasion ki ti fourni par Minister Komers ek Proteksion de Konsomater. Propriyeter sa lantrepo la finn arete dan lasware diyer, alor ki de zouvriye nepale finn arete pandan loperasion. Lapolis detenir bann informasion lor bann lezot aktivite ilegal di mem tip dan lezot rezion di pei e bann operasion crackdown previ dan bann prosin zour. Izrael ek Hamas inn aksepte enn akor pou enn sese-lefe dan Gaza ek liberasion bann otaz, selon Qatar, ki enn bann mediater dan sa bann negosiasion la. Selon Premie Minis Qatari, sa trev la pou rant an viger demin 19 zanvie avek liberasion 33 otaz izraelien kont liberasion enn milie palestinien. 15 mwa apre koumansman bann konba, kabine sekirite izraelien finn anterinn sa lakor la ek sesasion bann konba li espere dimans pou enn faz inisial 6 semenn. Enn premie repi depi selwi enn semenn an novam dernie. Pandan premie faz, 33 otaz izraelien pou libere an esanz enn milie de Palestinien ki finn deteni par Izrael, alor ki 94 personn touzour dan lame Hamas. Dapre bann anons Emmanuel Macron lor bann rezo sosio, de otaz franko-izraelien pou lor lalis de seki pou kapav rantre an premie faz. Minister Afer Etranzer di Qatar, ki mediater ant Izrael ek Hamas, finn fer savwar ki sese-lefe ant sa de parti la, apre plis ki 15 mwa de ger, pou pran efe demin dimans 19 zanvie. Dan Zetazini, verdik finn tonbe akot Lakour Siprem inn aprouv lalwa pou interdir TikTok dan Lamerik akoz sekirite nasional. Nou fer lepwin avek Jalila Senali. Nou pou revinn inpe pli tar dan edision 19h30. Met Rama Valayden pe swet enn lanket lor dese John Mick Martingale ki finn retrouve mor dan so selil prizon dan Beau Bassin 18 septam, akot li ti inkarsere pou enn kes ladrog. Rama Valayden pe baz li lor enn rapor kont otopsi ki finn pratike par enn medsin lezis ek rapor finn anvwaye biro DPP ek Attorney General Claudette Geoffroy. John Mick Martingale ek enn resortisan ikrenien ti arete le 30 oktob 2022 dan laeropor Plaisance. Lapolis ti retrouv dan bann bagaz de Likrenienn de boutey divin ki ti kontenir kokainn likid. Lapasazer ti inkriminn John Mick Martingale. Se dernie ti inkarsere dan prizon Beau Bassin. Le 8 septam 2024, li retrouve pandi dan so selil. Lavey so lamor, pandan enn lafouy, bann gardien prizon ti retrouv enn telefonn portab lor li. Lotopsi pratike par medsin lapolis ti atribie so dese a enn asfiksi akoz pandezon, enn tez ki lafami finn refite. finn fer enn kont-otopsi le 15 oktob 2024 dan lopital Jeetoo par enn medsin sid-afrikin. Bazan lor so rapor, lavoka de lafami pe reklam enn lanket zidisier. Nou resi fer le counter autopsy le 15 oktob 2024. Le rapor avek mwa. E antretan, nou donn le rapor a l'Attorney General. Nou donn le rapor o DPP pou ki ena bann aksion. Met Rama Valayden swete ki ena enn coroner's court dan Moris pou anket lor bann dese ki pa natirel, violan oubien ki nou pa konn lakoz, kouma li leka an Angleter. Konsey de Minis inn donn so lakor yer lor promilgasion Road Traffic Control of Structures and Objects During Procession Regulations 2025. Sa bann regleman la viz asir bon deroulman pelerinaz pou fet Mahashivratri ek sekirite bann pelerin. Nou fer lepwin avek Farah Konay. Ekwanyor Fayans Social Cultural Group dir li akeyir favorableman bann nouvo mezir. Depi 2015, sa group la finn swazir pou privilezie disiplinn ek sekirite. Li finn desid pou konstrir bann ti kawar pou pelerinaz ver Ganga Talao. Nou pe bien akeyir sa bann regleman ki met an plas aktielman la. Nou pe touzour respekte sa bann norm de sekirite la sur la rout. Etan done nou, nou pa servi bann zenerater, nou servi bann pil pou alimant nou kawar an limier. Se enn bon regleman pou evit bann problem sur la rout e pou laspe sekirite, se enn bon inisiativ. Nou osi, oparavan, nou ti pran bann gro kawar. Ler nou pran gro kawar, nou ale, li enpe inkonvenian pou bann pasaze, bann izaze de larout, ki ena dimoun ki al medikalman, pe bizin al lopital, bloke, se dimoun pe al travay, zot pe an retar an travay, an retar, be li pa konvenab. Nou deside pou pran bann ti kawar dan larout, tou nou pa gagn okenn problem, nou mars a la fil indienn, disiplinn, sekirite, nou get nou kote, sirtou leswar, nou met nou bann zile floresan, nou alim lalimier dan nou bann kawar, pou, kouma dir, enpe pli paret dan nwar. Lalimier la, nou alim alimante ek bann pil kare. Harnarain Sobron swete ki pelerinaz Mahashivratri deroul dan respe bann tradision. Pran ti kawar ki kapav siporte, ou kapav mars bien an lign, pa bizin mars an group, tousala. La, ou kit bann semin, tousala. Ou sir, ou pa pou gagn okenn problem lor semin. Zenerater, li enn move zafer sa. Me parfwa, li kapav, ou pe ale, ou pa kone kot li touse, ki li kapav eklate. Gouvernman finn donn so fe ver pou ki introdir nouvo regleman konsernan striktir ki itilize pandan bann prosesion. Se bann regleman ki pou permet evit bann levennman trazik, kouma seki ti arive pandan pelerinaz Mahashivratri se de dernie lane. Ainsi, apartir sa lane la, tou striktir ou lobze ki pou itilize dan kad pelerinaz Mahashivratri, li pou bizin respekte dimansion ki ena mansione dan nouvo regleman. Li osi interdi pou itiliz enn zenerater dan enn striktir ou lobze pou kapav servi selman enn batri plon asid ki pa depas 12 volt. A note osi ki li ilegal pou dormi ou repoze dan enn striktir. Pou rapel, bann nouvo regleman konsern tou striktir ou lobze ki sarye, pouse, tire ou transporte dan enn veikil pandan enn prosesion. Bann artis depi Hangzhou Opera and Dance Drama Theatre ek China Cultural Centre ti lor lasenn dan GNG Auditorium dan Phoenix pou enn gala show, enn evennman ki finn organize par lanbasad de Chine an kolaborasion ek Minister des Arts ek Patrimwann Kiltirel pou akeyir Nouvel An Sinwa ki pou selebre le 29 zanvie. Maya Lutchman. A 1 er di gala show, bann koulis li an efervesans. Bann artis zot mem pe realiz bann dernie retous de zot makiyaz ek kwafir. Enn vintenn dartis di Hangzhou Opera and Dance Drama Theatre pe prepar zot pou ofer o piblik morisien enn sware inik, selebran Nouvel An Sinwa. Pou Zhu Zan, se premie performans lor lasenn devan enn piblik morisien. 我们很荣幸。 Se premie fwa mo vinn Moris e mo tre kontan vinn la. Mo ti fer la spektak deor, etranze, plis ki 20 pei. direktris de la troup sinwaz, dir nou bann performans ki pou ena. 我是来自杭州歌剧舞剧院的崔薇。 Nou dan lekip, nou ena plis ki 20 dimoun. Se pa tro gran, me nou ena boukou spektak kom danse, sante, akrobat e mizik. Bann danser abiye de kostim tradisionel o kouler viv pe repet zot bann dernie pa dan bann lespas etrwa. Nou la depi bien boner, depi 1h30 par la, be, nou pe pare for for, nou pe pratik enn tigit. Nou pe fer enn dans, anfet, se Déesse à mille mains. Enn Bondie la, li kontan tou dimoun seki dan lemond. Samem ki danse nou pe fer, li ena boukou lame sorti, li pran tou so lame pou ed dimoun dan lavi. Toutotour, bann teknisien pe aziste dernie konfigirasion de son ek limier. Lasenn pre pou akeyir bann artis pou bann performans spektakiler. Dan sa edision la, nou amenn zot a la dekouvert enn teat ki personaliz bann obze ki pou introdwir dan Moris par Atelier Pierre Poivre mwa prosin, dan kad selebrasion Zourne Internasional Lang Maternel, 21 fevriye prosin. Bann komedien pou amenn zot dekouver bann personaz dan liv Larivier Mous ki finn ekrir par Cyril Laximan. Christelle Lebras pe amenn nou asiste bann premie repetision. Li brile, li ta pa kone ki mwa. Mo bizin gagn mo lavi mwa osi, ki zot krwar? Se bann extre Larivier Mous. Bann personaz sa liv la, zot pou lor lasenn lemwa prosin ek zot pe reprezante par bann obze. Se premie fwa dan Moris ki, dan kad selebrasion Lazourne Internasional Lalang Maternel, le 21 fevriye prosin, ki pe fer sa kalite ar la. Bien lontan, nou ti pe zwe, noumem, kouma nou dir bann zanfan lontan, lakaz zouzou. Nou ti pe zwe ek bann ti kapsil, bann ti bouson, bann baton sorbe. Nou ti pe personaliz bann obze. Me ale, ale, nou evolie. Teat la inn evolie. Sel lar, se le teat, lar teatral, ki inn evolie dan vreman dinamism foudroyan e ki amenn zordi zour, o nivo kontanporin, le théâtre d'objets, setadir nou pe personaliz bann obze sur la scène. Larivier Mous, li enn de bann sis liv ki finn ekrir par Cyril Laximan. Sa oter la, li koz lor kreol morisien ek li montre linportans protez lanvironnman. Larivier Mous, se enn zistwar vre ki'nn deroule dan larivier Savann. Zot ti pe ale kareman rant dan larivier, met enn bann prodwi. Kan Zozo Martin ki'nn trouv sa, inn al rakont so bann kamarad, Servie Korn, Tongoso Maron ek Koko Zako. Inn rakont bann la, bann la inn trouve ki bizin fer kiksoz pou aret sa. E lor lasenn biento, anplas bann personaz, bann meter an senn pe itiliz enn variete bann obze ek osi bann marionet pou reprezant personaz kouma zwazo ek mous zonn. Li pe dormi, li reve, li rev bana. Mo tann larivier, premie zimaz ki vinn dan mo latet, se al lav linz larivier, al zwe larivier. E dikou, nou pou servi bann lobze ki servi pou lav linz. Donk, pou ena pins linz, pou ena bann savon, boul ble, boul ble ki enn kare. Donk, ena bros, e Robin dir mwa, "Wer, kot to may," et cetera. Donk la, nou pou ramas tou sa bann lobze la, e ki nou personaliz li. Teat lobze, se pa lobze la ki la pou akseswar ou dekor, me lobze la, li vinn bann personaz dan zistwar la. Piblik pou kapav trouv osi bann nouvo talan, kouma Yashmini Minowa, ki pe koumanse dan teat obze. Mwa, mo zis koumans enn training dedan, me mo bien at pou dekouver ki mo kapav, kouma mo kapav arive kom komedienn osi. Si ou anvi al dekouver Larivier Mous ek teat obze, randevou vandredi 21 fevriye dan IFM, dan Rose Hill. Nou get aster la nouvel letan, aswar letan pou zoli, demin matin letan pou niaze dan lest ek lor plato santral ek dan lapremidi pou osi ena bann niaz dan lwes, sidwes ek lor plato santral avek bann lapli akonpagne bann loraz. Soley pe leve 5 er 56 ek kouse soley 18 er 55. Madam, misie, nou finn ariv alafin de sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li e a tre biento.